Dayon sa Albay Astrodome kan Sabado ang mga artist hali sa manibaibang parte kan Albay. Ini para sa Art Fest na may temang Tibay Albay 2023. Sa aktibidad, pigbida kang mga artist ang saindang manibaibang obra, siring kang painting, sculptures, photography, asin may nagpahiling maning tibay sa pagkanta asin kadakol pang iba. Saro sa mga nagbida kan sa iyang talento sa pagkanta, ang 21 anyos na si Julia de Guzman kan Tabaco City. Sigun sa iya, taon 2018 kan mahilig siya sa musika, hanggang siya na mismo ang nagigibuning mga kanta. Personally, nakatulong sa akin sa pagpapatuloy na meron din akong creative part, meron akong gustong sabihin sa mundo. Nakatulong siya in a way to express myself not just as an artist, but bilang human. Kasi tayo... Sigun sa presidente kang grupong Artlift PH Bicol, dakula ang bintay kang mga siring na aktibidad sa mga art enthusiasts. Apwera kaya sa kaugman darakang pagbidakan sa imong talento. Nagiging instrumento man ang siring na aktibidad para urug pang mapahiwas ang karamang kang artist sa saindang napiling linya o arte. Kasi mas nabubus yung talent ng mga artist, pati na din yung mga young artists, parang nalilift yung talent nila. And at the same time, nakakawala din ng stress kasi yung gantong event. Ang nasambit na aktibidad, katakod bang kang nagpapadagos na Magayon Festival, na ubetong mas pang mapabisto ang mga obra kang mga albayanong artist, labis sa sanggatos na local artist hali sa manibaibang banwaan, asin syudad sa Albay ang nagbali sa aktibidad. All they have to do is actually express that they want this kind of event. Kasi yung government naman natin, yung local government is very supportive. So they just have to express and air out yung craving nila sa ganitong klaseng scene and happenings. Kasi actually talagang binibigyan naman kaming avenue and venue. Laom kan mga artist na sa siring na paagi, magdakol pa ang makaka-apresyar ning lokal na mga obra, asin talento kan mga lokal na artist. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.